después de sentir pérdida de fuerza en el motor. Checamos con escáner, salió falla en sensores NOC. Y a cambiarlos. Uno estaba lleno de tierra y oxidado, no podía quitarlo. Al final lo tuve que desbaratar y sacar el tornillo aparte. Listo, con sus sensores nuevos. Aprovechando pusimos cables de bujías nuevos. Listo, jalando al 100.